Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang inihatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwan kan Perpetual Health Iriga City. Siring man ang opos na klase nin computer box. Nag-aako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand. Nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan. Kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, good morning. Welcome sa ito pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Miyerkules. Pizza 9 na kita kan bulan na Agosto taon 2023. Mahiribanan po kita about 11 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay kan mga napapanaw na tema ngunyan aldaw pag-resibi kan mga report tali sa mga karonda. Siring man po ang sakoyang partner sa Lado Technical digdi si Engineer Charlie Binaobra at ito yung Chief Assistant Chief kan Technical Department. Siring man sa pengenot ni Chief Abby Lindon Toralio. Sa information digdi, yaon po si Tony Matic Saison. Sa opisina sa mo yung APA o IC, Ma'am Kayla Ligasyon. Sige sana ang gayon. Sige pa ang sexy. Nawara pa di sa background music na pa di. Paano? Kung continue mo lang pa di, taperte bagang pagparadangon. Yan, o ikaw na naman. Sa lawasan mga karonda, Diggs Martinez, si Ate Glenda Capalos Biares, Philip Barasina alias DJ Pugi. Sa ngunyan niya pa lang sa Cebu, si Sir Manding Sarion. Si JB Man, ang sa to yung news content writer, newscaster. Barita ko, nagpaparahay pa. Garo natrangkaso gayod si JB June Berdaflor. Nawawara-wara ba kita pa di? Oo. Napaano. Sa arong magayon nun ang signal ta eh. Sabi ko nga niya ako anong nangyari daw niya ako tagaro biglang guminayon ang samoyang signal. Ang samoyang buga, makusog.
Oh. Pero so, ano talig, di monitor na wala. O, yan ko na naman. Kaipuan lang palang kayan, medyo kadikit na toro tap-tap. Oh. Ayun. Yun na. Ano? Medyo kadikit na tangi lang pala. Oy, ini tabagang ano ta, mixer ta digdi padi. Agar balik sa dati Oy, salamat ano. Hali ning Manila. Digdi lang ini. Si Chief Lindon lang nagtirada ka ni. Matibay talaga si Chief Lindon. Congratulations and keep up the good work. Kasi hindi